warahmatullahi wabarakatuh. Pas enga' ka ghulâ segghut nerrangngaghi, èdingngaghi. Ghulâ kan segghut nerrangngaghi mon è pangajiân, mon apasa'a orèng binè' kodhu amit ka sè, kan ghulâ ngoca' sanèka ghi. Kecuali pasa tangghâl 9 bulân Dzulhijjah, tangghâl 10 bulân Muharram. 9 Dzulhijjah nèka nyamana powasa apa? Arafah. 10 Muharram nyamana powasa Asyura. Nèka ta' osa amit, Om, ya. Torot mangkè la ghir-ghighir ta' arapa, jâ'. Duwâ' rè. La jâ' amit, Om, ya. Kèng mon laèn amit, Senin Kemis, amit, Om, ya. Ghulâ kan ngoca', Om, ya. Ngoca' para bâktona saor, aro ngoca' sanèka. Ko' apasa'a lagghu', dhu, èkabhuto apa enjâ', dhu, ya. Ko' mon kèrana èkabhuto, enjâ' ko' ta' apasa'a. Mon ta' èkabhuto, engko' apasa'a. Pas ngoca' sè lakè', "La, ko' lagghu' dâ' pangajiân." "La, ko' lagghu' dâ' pangajiân. Ko' tako' bhuto jâ' apasa ko'." Mon can sè aniyat. Sè binè' ghu lagghu', marè atana' nèng, la yap-siyap. Pas ngoca', "Ya', ko' pong-pong ghi' ta' mandi." Ko' pas mandiya sakalèyan. Sè lakè' pas ngoca', "Dhi mandi ghâllu jâ' ghi' ca'-caca'an jârèya ghu." Moy-tamoyan, moy-tamoyan, moy-tamoyan. Allah, dâlâ ra'-para' maghrib pas dâ' apa. Sè binè' pas ngoca', "Tapè ta' èbâghi apasa. Tapè tadâ' apa." Ghulâ ngabâlâ ka sampèyan, la ta' osa ngoca' dâ' iyâ, Bu'. La neng-neng dâ' iyâ. Pas ngoca', "Iyâ." La towa ngara la pakaloppa ongghu. Adi-budina Pak Hamid polè, ko' apasa'a lagghu'. La èkabhuto. Jâjiyâ, ko' ta' ding-ngèdingngaghi, mon. Apa rè-bârin ko' tadâ' lesso satos-antosan. Jâ' ko' sinetron dâlâ ngabi' pa'-empa', wah, padâ apa. Dâlâ ra'-para' maghrib bâbâjâna ko' la bhuka paghi' adâ' apa. Dung-tèdung, ra. Ta' ollè. Pon, lanjut. Sih, lebbi priya wah lanjut malolo. Sakejjhâ' aghi'. Ghulâ bhunten saporana. Ghulâ bâdâ pangajiân ka Muneng Lawiyan Probolinggo. Terkejut, pian. Masa? Jhâ' ngoca'an masa. Dhâggi' jam kedua, kan bâdâ tol, lekkas, dâpa' ghulâ dhâggi'ân. Dhâggi' kèng ghun polana Ji Fauzi, rè ghi' buru ngonjhâng, rè. Ji Fauzi sambi ka roma, ko' la rèpot. Iyâ, mayu, Ji, kopi ghulâ. Kor sakejjhâ', èngghi. Ghulâ mangkèn è Kalawiyan, Probolinggo. Dhâggi' tapè, kèng ghulâ jam kedua, can. Jam kedua biyasana mon è Probolinggo, malem biyasana. Bisa kol 11, bisa 11.30. Dâpa' ko' dhâggi'. Kèng ghulâ ghi' kerrong ka IHM, rè. Iyâ tao, kakè kerrong, ta' kerrong, la jhâ' iyâ, temen. Ponakan bânnè ponakan. Pon, ayo, bismillah. Terros, ghi. Nah, samangkèn ampon onèng bahwa pernikahan itu ajâgâ kebersihan, betul? Bersè napa, Bu? Bersè dâri kalakowan sè ta' èridhai sareng Allah. Lho, kok bisa? Tong. Orèng nèka dilipatgandakan ghânjhârânna nalèkana akabin. Bhâjângnga dilipatgandakan, nèka dilipatgandakan. Pas sampèyan pas ngoca', "Ma' rajâ bhâjârânna, Kè, dilipatgandakan ma' bisa." Tanggung jawab rajâ. Ghulâ lambâ' ghi' ta' akabin, abhâjâng biyasa, kèng sella akabin ètèkel 70. Anapa? Tanggung jawab berrâ'. Ghulâ andi' binè, ghulâ andi' ana' tanggung jawab. Empèyan sè nèka kèya, mangkèn ètèkel 70. Arapa? Mèkkèr lakè la pelengngen, kemma ghi' mèkkèrra ana' jhughân pelengngen. Tanggung jawab para mon rajâ. Kèng mon odi' bi' ghâdhibi', ya ghun ghân bi' ghâdhibi'. Lerres? Kèng mon rèng biyasa. Bânnya' rèng kowat mon binè'an. Rèng binè'an ka'ènto dididik oleh Allah untuk hidup mandiri. Mandiri. Nga' empèyan nèka mandiri. Ma' bisa. Jhâ' rèng kalakowan lè kon-kalakon abâ' dhibi'. Dhâddhi, saporan, saporan. Ollè ghulâ ngabâlâ? Ollè ghulâ ngabâlâ? Orèng, saporan, saporan. Maaf, maaf. Tidak ada tendensi apa-apa. Orèng lakè' èdina matè binèna, orèng binè' èdina matè lakèna, lebbi siap orèng binè' èdina matè lakèna. Berarti rèdina kèya, berarti. Èngghi, èngghi, èngghi. Anapa? Karena la rèbân arè, saya ulang, rèbân arè ampon èlakonè kèng mon orèng lakè' èdina matè rajina, bingung. Ghulâ ta' osa, ta' osa. Ghulâ san binè ghulâ entar jhâlânan, pas ghulâ ta' noro'. Wah, wuh, kajâ' posang. Posang. Mangkana ghulâ mon pangajiân ka Jhâbâ, pastè sambi bi' ghulâ. Marèn sambi bi' ghulâ. Sapa sè cet-pècet engko'? Ko' mbah tatemmo bân orèng sè glowing-glowing rowa. Jhâ' tang mata ghi' bârâs. Ngawa, ta' wah, berpaling ke lain hati, wah. Dhâddhi mon bâdâ binè, kan tako' ghulâ, bâdâ CCTV-na. Sambi bi' ghulâ, pangajiân ka kamma sambi. Ka Kalimantan sambi, ka Malaysia sambi. Ollè ghun dina'an, sambi bi' ghulâ. Kè mon bân Madhurâ'ân, enten, ta' sambi. Kè mon, pas, sampè' ka Jember, Banyuwangi, sambi bi' ghulâ. Makè tello arè sambi, noro' bân. Noro' bân. Mon na'-kana' libur kabbhi, mayu noro' bi' ghulâ. Noro' kabbhi. Jhâ' rèng la rèbân arè la rang-rang tatemmo. Dhâddhi pong-pong ghi' kalowar pas liburan. Si, liburan. Arapa? Arèya bârâs ghi', rè, rè. Arè, ta' nèng co-koco jâ' ko'. Kemma sè celleng, kemma sè anu ètemmo bân rèya. Kemma pèssè èketthan atosan ètemmo bân rèya. Ghi' bârâs, ghi' ta' patè tarahum ghulâ. Dhâddhi, nèka san la peddhâng, napso bâ kalowar. Paham? Nah, ampon sanèka. Lah, dhâri ka'dinto, ngèrèng. Yu', du'aaghi, yu'. Nèka dhâr dhâddhiyâ jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Dhâr dhâddhi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Sè lakè', dhâbuna Kè Hamid, Kè Haji Abdul Hamid almarhum, Kè Ahmad Mahfud, tabâta. Sè lakè' dhâr lakè' ongghu. Amin. Sè binè' dhâr binè' ongghu. Amin. Maksodda bagaimana? Sè lakè' bisa alaksana'aghi tanggung jawab sebagai rèng lakè', sè binè' bisa alaksana'aghi tanggung jawab sebagai rèng binè'. Betul? Sè binè' ta' kè' malakè, sè lakè' ta' nè' bâbinè'. Ta' lebur jârèya, Pak. Tabâlik. Dhâbuna Kè Sattar ro pas salèpan dimma rè toè kowa. Pon. Kira-kira apa yang harus disiasati? Kaulâ bân sampèyan malè bisa alako. Sè lakè' malè lakè' ongghu, sè binè' malè binè' ongghu. Pahami dan sadari tugas kaulâ bân sampèyan. Bu, sampèyan mon la mamondhuk pottra binè'en nèng è pondhuk, mamondhuk pottra lakè'en nèng è pondhuk, du'aaghin molaè samangkèn dhâr dhâddhiyâ orèng sè ollè èlmo manfaat barokah. Ollè èlmo manfaat barokah. Mangkèn nèka mon nyarè rèng alèm bânnya' ta' bânnya'? Bânnya' nombuk. Kèng nyarè rèng bhendher abâk malarat. Lerres? Mangkèn bânnya' orèng pènter tapè andi' tèngka orèng budhu. Bânnya' orèng budhu tapè tèngkana bhâghus. Arè mangkèn. Kong-langkong mangkèn, bânnya' ulama bân habaib wafat. Padahal bâdâ dhâbu, nèka, "Wa kharabul ardi," dhinèng rosakka bhumè, ancorra bhumè dhâri musibah-musibah. "Wa qillatu barakatiha," bân sakonè'en barokah sè bâdâ è bhumè, "bimauti ulamaiha," ètandhâi kalabân matè otabâ wafaddhâ ulama. "Wa fuqahaiha," bân wafaddhâ ahli aghâma. Allah. "Wa ahlil khairi minha," bân wafaddhâ ahli-ahli orèng sè ghus-bhâghus. Sè ghus-bhâghus terapas, sè bâ'-jhubâ' serra'. Mon sè jhubâ' makè du'aaghi, ta' lemma bâto' kan. Mon tokang rok-ngerok orèng, ro ta' iyâ, ta' manyaman tèngkana tatangghâna, ro. Serra'. Èmanca'aghi Yasin Fadilah ngèr-sengngèra. Males. Can Ummi nèka, jhân bârâs. Eh, ghâruwa. Èdingngaghi. Ghuru nyaman istidraj. Padâ bân sapè, èdingngaghi. Sapè, mon èpo-palempo. Jhâ' ngabunga, aro kèngèng belliyâ. Bâdâ orèng pellengan dâjâ alako maksiat, alako maksiat, jhân sehat, ta' lem ghering. Boh, anèka tandhâ nèka. Berarti kèng istidrajiyan, istidraj. Mon can rèng pellengan dâjâ apa? Solakan. Èsolak bân Allah. Kakan, kakan, kakan. Bâdhuk jârèya bâdhuk, patompes jârèya patompes, patompes. Ghu-lagghu bân belli mèngko' bân. Indonesia mangkèn la molaè ampon musibah bânnya', ghi, Bu', ghi? Bânnya' pon, Bu', musibah, ya Allah. Marèngès kaulâ. Ayo, ghâruwa neng Kalimantan. Kadhi ponapa bâdâ banjir, kadhi ponapa mangkèn bâdâ tana longsor. Allah, gempa bumi, bânnya' rèng meninggal dunia. È Palengnga', alhamdulillah, ghi' salamet. Ter terrosa salamet, ter terrosa salamet. Terros salamet. Malem napa mangkèn? Dhâggi' malem Salasa, ghi. Ghi palèng malem Jum'at ghun gempa kènè' rowa ghun ta' patè rajâ. Kor ta' kaloppaè rowa. Gempa, gempa anu, gempa skala kènè' rowa. Tektonik, tektonik. Alhamdulillah. Bân Madhurâ terros mangkèn salamet, ghi, Bu', ghi? Nèka. Kèng ghulâ segghut mator nganè kènè. Madhurâ nèka kèng rèla ta' lang-korang sè ètolong bân Allah, nyè. Mon sè patot ècapo' panyakèt Covid-19 rèng Madhurâ, nyè, jhâ' kal-cengkal. È dimma bâdâ sè ngangghuy masker, è? Enggak. Bâdâ rèng duwâ', tello', tello' èabâssaghi. Iyâ. Bâdâ sabâ' è lè'èrra. Ojhâ. Bâ' è lè'èrra. È dimma bâdâ corona nyodul ka lè'èr. Adhu. Tepegghâ, ghi. Tepegghâ. Ngarèng topa' ap-sa'ap, ro. Karena la ta' biyasa. Kèng anapa ma' salamet? Terro onèng, empèyan? Èdingngaghi, anapa ma' salamet? Terro onènga? Empèyan lebur akasadhâka. Sè mangkèn asadhâka ka empèyan. Empèyan asadhâka. Kamma kè ghulâ ta' asadhâka. Ghân empèyan hadir mangkèn nèka sadhâka. Nomer dua, empèyan asadhâka ka pikep-pikep, ro. Sè topa' empèyan. Sè ghu ta' asadhâka. Mon tadâ' empèyan nangès jhâ' la-pola. Oh, muslimatan dhi tadâ', wah, korang pemasukan. Bâri' bâdâ IHM nyan, ghi. Wuh, kejjhâ', bâdâ polè. Mon parlo, wah, ngoca', dhâr bâdâ'â polè, kowa. Ghi, asadhâka kan, empèyan? Malem Jum'atan bâdâ kolom malem Jum'at, bâdâ? Empèyan akasadhâka makè ghun kopi. Lerres? Madhurâ dhâri sakèng leburrâ ka pangajiyân sampè' dâlâ ta' nemmo acara sè èghâbâyâ pangajiyân. Mè' bisa kè Muslim. È ka'emma bâdâ nemmonè empèyan bâdâ pangajiyân, mon neng è Jhâbâ, ghulâ nè rèng Jhâbâ. È pangajiyân bâdâ rèng Jhâbâ, pas nèro'na padâ bân Madhurâ. Ghulâ ampon du kalè pangajiyân èyonjhâng tasyakkuran ngebbur aèng. Ngebbur aèng polana sukses nangghâ' pangajiyân. È dimma, jhâ' engko' pas rèpot sè nyarèya hadis ebburan. Pas rèpot ghulâ sè nerrangngaghi. Engko' apa sè èterrangngaghi ebburan aèng rè can ghulâ. Rè mon rèng Madhurâ, mawon nèng, men. Bi' ghulâ sè obâ judulla, obâ napa judulla ebburan aèng. Mon jhât nganèka jhât nandur jhât. Pon. Empèyan toman nemmonè bâdâ pangajiyân polana, ya, èdingngaghi, ya. Abhâkalan. Nemmo, empèyan? Nèka pertunangan nangghâ' pangajiyân rajâ. Pola bâdâ mon rèng sèbu ngarasa dâteng. Ghun abhâkalan, rè? Dhâri leburrâ. Oh, can ghulâ. Insyaallah terros salamet rèng Madhurâ ko terros dâ' iyâ, rè. Amin. Jhâ' rèng Madhurâ rè kal-cengkal, yu. Makè bâdâ tolèsan, yu, "Dilarang kencing di sini." Ngersèt, dessè. Sè ètanya'aghi, "Apa, apa, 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 apa?" "Ta' ollè akemmè." "Iyâ, sè ta' ollè kan di sini. Engko' akemmè di sana." Hah? Adâ' jhâ' la rèng Madhurâ. Kèng sampèyan alhamdulillah salamet. Terros salamet, lho. Salamet. Èngghi. Polana katon nèka bânnya' du'a-du'a sajân barokah. Bhender, ghi? Ayo. Sekali lagi, du'aaghi jhudhu bâris dhunnya akhèrat. Pola mè' kalabân du'ana panjhennengngan sè di-mandi nèka. Nèka kan ta' ètemmo dâri lèsan ka'emma du'a nèka sè ètemmo. Betul? Pola mè' bâdâ lèsan dâri kanto sè mandi, pola mè' colo' ghulâ, pola mè' lèsan sampèyan sè mandi, pola mè' nèka sè mandi. Amin. Amin. Terjudhu bâris dhunnya akhèrat. Amin. Yang tidak dapat dipisahkan kecuali dengan kematian. Amin. Neng akhèrat judhu, neng è dhunnya jhughân judhu. Pan yu ghulâ molèya. Ghulâ ghi' kabhuru bowling ghuwâ. Adâ' remma? Sampè' maghrib dâ' iyâ. Makè rèng cè' pangangghep bâri. Pangangghep ghellum. Angghep ghellum, kan. Lagi? Lagi. Sajjhâm aghi' ngènyè'. Adhu, na'. Wa, ampon, Nyè, abdhina 3:30 sè bâdâ neng anu, pas berangkat polana. Ghi' ta' bisa ngabbher aku. Sakèng bisa ngabbher, oh, iyâ, wah, langsung. Kan insyaallah bakal tatemmo polè ghulâ, ghi. Ya tao jhâ' bilâ. Kèng Nyaè ghellâ' a-WA ka dân kaulâ ngonjhâng IHM. Ghulâ bulân Dzulhijjah ghellâ' nyangghubhi tangghâl 7 bulân Rè Rajâ. Oh, bilâ ghi' bulân Rè Rajâ? Mangkèn bulân apa mangkèn? Mendhi lahèr ghi? Mendhi lahèr, Rejjeb, Rebbâ, Pasa, Sabâl, Lèbâr. 6 bulân aghi'. Ah, tatemmo polè. Dâri lanjhâng omor kabbhi, rè. Ya, ceppet perubahannya, rè. Sè ri'-bâri'en ghi' raddhin, ro, la dâ' iyâ. Tatemmo polè, la dâ' iyâ. Tatemmo polè, la dâ' kabhâr. Iyâ, la dina. Iyâ, dhu, pas ngodâ'â malolo, dâ' iyâ. Mon ta' rebbhu'ân bân ana'an lagi. Mangkana mon la towa nga' bâ-abâna jhâ' la-pola la, yu, la maghrib, yu. La anu, la pabânnya' atobhât, iyâ, yu. Bânnya' atobhât. Pabânnya' maca Berapa kali mon maca sholawat? Dhu, 107. Dâ' emma' abân, Bu. Sè saè ta' osa kèng mon ta' èbitong biyasana sakonè'. Jhâ' sakejjhâ', sakejjhâ', la neng-neng abhânta polè. Jhâ' sakejjhâ', neng-neng, neng-neng, la abhânta polè. Kèng mon èbitong, ko' kodhu marè 1000, ko' kodhu marè 300, ko' kodhu marè sèpa'. Mon ta' èbitong, acora' mon ta' èbitong, acora' bânnya'an bân sè èbitong. Ta' bisa jhâ', ko' marè la nyoba. Ghân neng-neng, neng-neng, ajhâk-ajhâk abhânta, abhânta polè. Tèngghi. Mangkè buru dâteng, yâ. Waduh, dâteng ini. Oke. Yâ, biyasa, neng. Jhâ' petugas, biyasa. Apa ro nyamana? Al jaza min jinsil amal, bâlessan yâ pacan kalakowanna. Sè lessowan yâ sè larangan. Yâ kan ko' abhânta malolo mon lè ghellâ'. Mon sampèyan kan ta' abhânta, neng-neng dâ' apa kan berkah jadi mon lè ghellâ'. Èngghi? Pon, saka'dinto. Kaulâ minta tolong waspada ka bingkèng. Nèka cè' bânnya'an musibah-musibah yang terjadi, bânnya' fitnah-fitnah. Sènga' kaulâ minta tolong, pabânnya' ca'-bâca'an, pabânnya' dzikiran-dzikiran, ma'lè salamet. Èngghi? Bânnya' dzikiran-dzikiran. Pokoknya pas Fatihah ka tello' wali. Sajâèpon Habib Lutfi ghâruwa, Habib Lutfi, Pekalongan, soro Al-Fatihah ka tello' wali, insyaallah Indonesia akan selamat. Sèra'an walina, èdingngaghi, sèra'an walina, ènga', tello'. Jhân diamin ghâllu èdingngaghi. Tello'. Sèttong, Raden Syarif Hidayatullah Sunan Gunung Jati. È dimma Sunan Gunung Jati? Hah? Bânnè Jakarta nè, Cirebon. Jhâu ghâllu ka Jakarta. Mon lo enga' ka Istiqlal lo, jeng jadi. Cirebon. Nomor dua, Raden Makhdum Ibrahim Sunan Bonang. È ka'dimma? Tuban. Sè nomer tello', Raden Qasim Sunan Drajat. Dimma? Lamongan. Bâdâ sèttong Habib, can, nyi. Amèmpè. Amèmpè. È bâktona entar ka astana nèka amèmpè. Pas ngèdhing sowara, can, dâri astana. Astana sèra? Sunan Gunung Jati. Pas adhâbu sè nèka, can, nyi. "Ana hami fi Jawa." Saya adalah pelindung Jawa. Sè koca' Jawa nèka, ma? Bânnè Jhâbâ, nyi. Mon lambâ' nèka Indonesia, ta' èsebbhut Indonesia, tapè Jawa. Kèng rèng Madhurâ loco, pas ta' ngako jhâ' rèng Jhâbâ. Dhâddhi mon Madhurâ, Madhurâ, mon kalowar dâri Madhurâ, pas èkoca' Jhâbâ. Mangkana Jhâbâna mon rèng Madhurâ lebur. Rajâ bân bânnya' lowas. Sè bâdâ nèka mon è peta ghun tello', Jawa Barat, Jawa Tengah, Jawa Timur. Mon nèng è Madhurâ, bânnè ghun Jawa Timur malolo, Jhâbâ Dâjâ. Dhâddhi makè Kalimantan, mon ka rèng Madhurâ èkoca' Jhâbâ. Jhâ' andi' peta dhibi' mon rèng Madhurâ. Jhâbâ Dâjâ, pokokna kalowar dâri Madhurâ èkoca' Jhâbâ. Dhâddhi, "Ana hami fi Jawa," engko' pelindung Jawa. Jawa mana? Indo. Dhâri nèka pas terros acabis ka asta Tuban. Ka sèra, Raden? Raden? Duh, ibu-ibu ro apa sè èkèdingngaghi? Raden Makhdum Sunan Bonang. Nèka pas bâktona adzikir polè, Habib nèka, Habib Ahmad bin Abdullah Al-Awi Haddad, ka'dinto, pas kalowar sowara polè. Sret, kalowar polè. Pas èparèksanè. Empèyan ghellâ' dâri Sunan Gunung Jati ngèding napa? Ngèding "Ana hami fi Jawa," èkowa. Pas adhâbu sè Sunan sèra? Sunan Bonang. Pas adhâbu, "Mon empèyan mèreng kabhâr jhâ' beliau nèka adalah hami fi Jawa, maka kaulâ nèka adalah ketuanya pelindung Jawa." Ah, mon ghânèka pelindung, kaulâ direkturnya Jawa. Dhâddhi berarti direkturnya panèka Sunan Bonang. Pon. Marè sè nèka jâgâ polè. Duh, apa yâ? Ma' padâ iyâ, yâ. Dibudin pas cabis ka Sunan Drajat. Amèmpè polè. Napa ca'na Sunan Gunung Jati? Èkabâlâ. Napa ca'na Sunan Bonang? Èkabâlâ. Oh, èngghi. Ghulâ nèka adalah, cèpon, khalasuha. Khalasuha. Apa khalasuha nèka? Pembersih Jawa. Dhâddhi engko' sè asè' bersè'è nèng è Jawa rèya. Malè bersè, malè salamet. Dhâddhi pas disimpulkan, tello'. Tello' wali panèka sè pagghun adu'aaghin. Pasèra? Tong, Sunan Gunung Jati, asmana Raden Syarif Hidayatullah. Sunan Bonang, Raden Makhdum Ibrahim. Sunan Drajat, Raden Qasim. Fatihah nèka, yu, ghi. Kèng sè nyaman napa? Mon ghulâ ta' Fatihah katello', Fatihah kabbhi bi' ghulâ. Sè sanga'. Lagi, ghulâ apal, yu. Mon biyân apal. Raden Rahmatullah, Sunan Ampel. Maulana Malik Ibrahim, Raden Ainul Yakin, Sunan Giri, Raden Qasim, Sunan Drajat, Raden Makhdum Ibrahim, Sunan Bonang, Raden Syahid, Sunan Kalijogo, Raden Umar Said, Sunan Muria, Raden Ja'far Shadiq, Sunan Kudus, Raden Syarif Hidayatullah, Sunan Gunung Jati. Ah, ta' kèra apal, manja. Dina la congo' dhibi' nèng è bukuna. Ko' ta' rang-rangaghi, ko' molèya. Demikian yang bisa saya sampaikan. Semoga ada manfaat, semoga ada barokah. Bân malar moghâ kaulâ bân sampèyan salamet tekka hajhât, jhâu dhâri musibah, jhâu dhâri bâlâi, topoton dhâddhi rèng molja. Rejekkè sè èpakalowar sareng Ji Muzakki jhâ' èghântè'ana sè bânnya'an. Èghântè'ana kalabân Ulfi bân Ali dhâddhi judhu bâris dhunnya akhèrat. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.